Hello, hello, welcome back, welcome back. Yeah, yeah, yeah. Let's go, let's go. Yeah. Tuni a kong gen ding pen ahih leh mataw, tua hong tung ding, yeah, this coming weekend maw, tua hong pan ding kal ah Tulsa kibawl ding mataw, MCC ahih kei leh MASA kici, tua bawlung tournament thu tawmkhat kua in champion ngah ding hiam cih mataw, kei prediction, kei ummawh thu hong gen ding hi. Tua hi na, nong ngaihsak tek un. Ya, tua hi na, i kum khawm ni maw. Ya, a masa in ah tukum pen team 12 om maw. Team 12 om in ah, group khat ah, group thum ah kikhen in ah, A, B, C in ah, group khat ah li tau koi maw. In ah gen suk panin group A ah pen Future Star, Mumno FC, and then Last Minute FC, and then Phaitui Vontawi, Phaizate maw, and then group B ah Anlang FC, ESC FC, Young Boy FC, Lenlai. Tua teng pen group B, and then group C ah Rockstar FC, Sian Vontawi, Heitui Mumno, and then Dai FC maw. Wow. Munop thei mahmah in cei. Team pen 12 bek a phak hang a siam vive hi na. Zong ettak ding maw. Zong munop mahmah ding. Ya, tua hi na. Hih kua teng kah ding cih mataw, kua in champion ngah ding cih ka gen mai na, kua teng group ah kua teng kah ding cih kei ummawh hong gen masa ning na. Group A ah pen Pa Bu kei leh top a ngah ding a maw, Phaizai kei leh Phaitui FC in top ngah inteh. Tua khit teh Future Star, Mumno FC, Last Minute. Tua teng bel kei bang a mi zong ka thei, Future Star le bawlkhat thei, Last Minute le Mumno FC ah ka thei, kei bang bel ka thei mial om lo teh. Tua teng gen sawn ding dan thei keng maw. Ahi zongin ah Group B, wow. Group B ah bel Anlang zong muang, ESC FC bel thei lo, no idea. Young Boy te bel Indian a pan ci maw, hih Falam lam, Mizo lam, Khalkha lam te hi in ci na. Tuate zong hoih ci, tua khit teh Lenlai. Lenlai pen ahih leh last year maw, ningkum a champion ngahte hi na. Oh, hih teng pen munop ci taka munop ding. Hih lai pan a nih bek kah ding hih lai ahi teh, ya. Alright, Lenlai tel mai ngei, Lenlai pen Pa Bu maw, Lenlai. Lenlai FC Pa Bu. Anlang le Young Boy pen, I don't know. Anlang a dong bel lawpte pawlkhat a sui om maw. Hi na, Young Boy bel thei lo, a yang ka thei lo hang hoih kici. I don't know. Anlang ci mai ning maw. Anlang ci mai ning na. Group B ah pen Lenlai in top ngah ding, tua khit teh Anlang in dubu maw. And then Group C. Wow. Group C bel a vek a hoih khin. Group C ah pen Rockstar om, Sian Vontawi om, Heitui Mumno om, Dai om. Wow. Hih teng pan pen nih bek kah ding maw. Hi na, group kah ding gen masa ning na. I don't know, group kah ding. Ti pen teng hlak ci bei gua hi pen. Ina group kah ding. Dai FC Pa Bu ngah a um maw maw, Dai FC te. Tua khit teh Heitui Mumno pen lunglut huai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh group a kah lo sawt pian ta maw lawmte. Kum nih, kum thum kim group kheng zo nawn lo. Tua ahih manin ah tu kum pen group kheng zo ding maw, kheng zo lo ding cih pen, group kah ding maw, kah lo ding cih pen amau lam pan zong bangzah ciang hanciam ci maw taw. Ka mu ding kal ngak lai. Ina Dai pen pa bu ngah ding, tua hi teh. I don't know, man. I'm going with Rockstar. Sorry, Heitui. But there's a chance maw. Hih Masa te na bawl dan uh pen group khat ciat ah nih tak kah ding. Ahi hang top three te maw. Group thum in ah tua top three teng la pan ah nih kahsak kik ding ci-in ah. Tua ahih manin ah Heitui zong bel kah veve a, tua thum te lak ah pa um mawkmawk kei bang. Heitui pa ding. Tua hi teh Young Boy pa ding. Tua khit teh, tua tegel kah um mawk maw. Tua nih a kah khit teh thum om ding a, tua top three teng lak pan a a hoih pen ci, tua dan ci le kilawm maw. A hoih pen hi na, ka khiat le hong gen kik un la, a hoih pen nih kah kik ding. Hi na, tua teng pen crossing dan a pai neunau ding ci vaw. Ya. Tua dan hong hi neunau hi na, a yang tua nih a kah kik te khiat, nih a kah kik te, nih kah kik ding lak ah Heitui le Young Boy. Ya. Tua um mawk maw. Hi na. Ahi zongin ah, hih a pai dan pen, crossing a pai neunau hi ciang maw, tua teng bel gen nawn na ding. A yang champion ngah ding maw tua, Club Med team nih hong tel khe ning ei. Champion ngah ding a Club Med team nih pen bang le bang hiam cih leh, no zong, no um maw, champion ngah ding a no um maw team nih ta maw tua. Comment ah hong lat leu cin. Yeah. Thank you for watching, guys. Lungdam ei.